ikijyanye na clémence présidentielle aho perezida yifuza kurekura aba prisonniers 5442 détenus yuko byarakozwe hanyuma turazi yuko mwijanye n'ubusho la capacité d'accueil ni 4194 ibibanza n'ibihumbi 4,194 iyo twumva rero hariyo abarenga ibihumbi 10 nagamaze mushikiranganje ko iyo preoccupation bayumva na cyane ko president avuga ati abantu nibasohoke baze gufasha guteza imbere igihugu kwinjambono kazoza ndagenda maze ko iyo preoccupation yibona mu gihe hari abapfunzwe barenga ibihumbi 10 kandi capacité d'accueil ma prison ari ibihumbi 4,194 hama ikindi muri rapport bavuzemo kudakurikiza amategeko ajanye n'ama marché public ariko hari kibazo kiri osome kacavuzwe kera n'umushikiranganje wa finance yageze kukivuga nikijanye na revision du code des marchés publics naganda maze nk'umuntu ajeje by'ubutungane akurikirana amategeko hagufi namaze la revision du code des marchés publics aho yobigeze ko bafise iyi idea ahigeze kuko mu bisinzi kaje kino gihugu naco kirimwo nkaba ndangiza ndamushimira kuri ako kigoro avuze yuko agiye gukurikirana ubwo rubanza rw'umugambwe CNL reka ncengira ko ndamubwira na nimero yago ni RAP 68 kugira ntibize bimugore kuri iki kibazo ni kibazo cyateza gutorerwa umuti kuko n'urubanza rumwe abashinga amateka arenga 15 mwiyumvira urubanza rumwe abashinga amateka arenga 15 hamarukamara uwo mwanya wose taracika muracabaza ati none bajya abantu bato bobo bica bigenda gute mwaca tahura igituma usanga ari imanza zimara imyaka 2 3 4 5 itaracika mu gihe tumvise sinuka neza ko ari assistant du ministre de la justice nuko ari secrétaire permanent yaravugiye neza imwaro yuko muri ko murakora ibishoboka byose kugira ngo ntagire imanza zirenza 6 mois murumva ko arakigoro n'ukuri keza kadasanzwe ahubwo tubashigikiyemo rero nitumva ukuntu nk'urubanza nk'ubwo ushaka kurenza umwaka ukabona ko atashaka ririmo ryo kugira ngo rucike ngira ngo mwarabonye amatora yahora abo mwakino gihugu yahora amatora ameze neza harimo mihiganwa rikomeye gose ukabona ko harimo vivacité harimo dynamisme harimo mwiki mwarabonye ukuntu byagenze kubera hari abantu batari honorable Pamphile sinshaka kuba aciramwo ariko ntituvangavanga amadosi kandi twashimye cyane ko nyakubaho umushikiranganje yumvise ibisabo byanyu twabishimye kandi namwebwe muhejeje kubishima ariko ntituzanemo dosiye tutariko turiga no munsi byoba byiza cyane ku neza ya twese no ku neza y'abene gihugu bariko baradukurikira murakoze cyane rero nyakubahwa mushikiranganje aba nibo bari basubiriye gusaba ijambo musubire mugire ico mubashikirije kugira mubahumurize cyane cyane kandi n'abene gihugu duserukira nabo nyene bumva ukuri nico ciza ko dushira imbere ukuri kuko ukuri kurakiza ntikwica ijambo ni ryanyu rero nyakubahwa mushikiranganje Honorable Marayika Pamphile yavuze ati abantu abafungwa bashika ku bihumbi 5,442 bahawe ikigongwe n'umukuru w'igihugu tibega bose baba baravuyeyo ico no babwira yuko nuko igikorwa kitakozwe gusa n'ubushikiranganje bw'ubutungane bwabikoze harimo nabo muri presidence harabaye gukorana ku buryo abagiye kuri liste bose bararekuwe baravuye mu mabohero hanyuma uravuze uti capacité d'accueil yari 4194 nyakubahwa mushikiranganje sinshatse kubaciramwo mugabo yari yabajije kuri kubitigiri
nyene icubahiro umukuru w'igihugu yari yasavye ko vyosohoka naho mwoba mutazi ibiharuro kubera mwaje kumbure mutavyiteguriye gusa mwotubwira muti ndiko ndaraba nka pourcentage ingana gutya yaravuye naho mutotubwira ibiharuro exactement kuko muvuze ngo abari kuri liste ntituzi ko ari bose canke hariho abandi bakirindiriye nibaza ko ari muri iyo ntumbero userukira bene gihugu yashatse ko abariko baratwumviriza bo kurikira bakamenyaho ikigongwe canye n'icubahiro umukuru w'igihugu cashikanye ico no murakoze cyane kuri iyo novuga kuri uko gutomora mwubahwa cegera ca mbere c'urongo inama shinga amateka iki gitigiri coco ndakizi gose cari cyashika ku 5,442 rero igihe iyi dekre y'umukuru w'igihugu yasinywa itegeko ry'umukuru w'igihugu ryasinywa ryo kuja kurekura abo bantu ikintu cabaye navuze yuko hakoranye abo mu bushikiranganje nabo muri presidence hama ikintu cabaye nuko muri bamwe hari aho basanze baza bararekuwe hari aho basanga bagiye kuri tele bagasanga bararekuwe rero aba bose amazina y'abantu 5,442 baba barekuwe mbere baba barekuwe ico gihe bose baravuyeyo yego hanyuma yagarutse ati amabohero ari mu gihugu yategezwa kwakira abantu 4,194 ati none ubu mu mabohero hari y'abarenga 10,000 ati mbega bica bigenda gute ico two bamenyesha mwubahwa Pamphile nuko tubanze tumenye ko amabohero ari mu Burundi n'amabohero yubatswe kera cyane ariko rero aho kera cyane mu myaka ya 60 70 muri ico gihe abarundi bari bakiri bake murabona umurinda abarundi bagwirako uko bagwira niko n'ubugizi bwa nabi mu mitima y'abarundi bugwira kandi rero mu gihugu naho novuga ko gushika uyu munsi ntibigeze babona ko ibintu byo kubaka amabohero ari byo boshira imbere kuko uburyo murabuzi bw'igihugu busanzwe ari bukeye ariko ubikiboneka nuko hariko harakorwa ibikorwa byo gusanura amabohero byaratanguye wogenda nk'Ingozi barasanuye hariho ahariko harakorwa ibikorwa bitari bike byo gusanura kugira ngo bikunde n'amabohero ajanishwe n'igihe tugezemo rero nkuko nabivuze mu gihugu kirimo abantu 1,012,000 urabona 1,012,000 kaba hafunzwe nk'ibihumbi 10 murumva ko ntawovuga ko ego si byiza mbwa ntawovuga ko hari ibirengeye igikuru n'ukuraba abo nkuko twayivuze abo bakurikiranwa ku byaha bitoyi ivyaha ataco vyotuma uwo muntu yica mu gihugu ivyo tubikorere ko ntibafungwe hama ibindi navyo nukwiyumvira uko gusubiramwo ayo mabohero ajanishwe n'ibitigiri bisanzwe by'abantu basanzwe bafunzwe nuko ko kubikorera ko murakoze murakoze cyane gusa ya mengo yari yahereje kubaza ku kijanye na révision du code des marchés publics nk'abajeje ubutungane ko hari ico mwomenya murakoze cyane mwacegera ca mbere c'urongo inama shinga amateka kuba munkebuye nibyo
yabajije ku bijanye n'isubirwamwo y'igitabo c'amategeko kigenga amasoko ya leta. Ivyo muribuka ko yasubiwemwo mu mwaka ntimba ntihenze mu mwaka wa ryari, ubu naho kandi nivyo biravugwa yuko ibikorwa biriko birakorwa, ubushikiranganje bwegwa n'iki gikorwa buriko burabikorerako kugira bikunde ntuze iyo hinduka ryayo ritangure procedure. Nuko novyishura, murakoze. Ntibiraza ngo babirungike hama hariho komisiyo iriko irabikora.